Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Saludi, saludi a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma in su setantanoi RTS po arrexonai de su mundu di oi, cumenti at cambiau, cumenti est sighendi puru a cambiai, che sempri cambia cambia, e dònnia cida nosu si faeus agiudai de dus ospitis, cumenti a custa cida puru, seu beni acumpangiau de s'amigu Stevini Cherchi, beni beniu. Gràtzias. E allirgu Stefano, dai, non sutzediu nudda, teni passientzia. Dai, tocat a fai custa cosa, dda faeus. Eh, dda faeus. Gràtzias de su cumbidu. A tui ca as acetau. E saludu a totus. Intendu genti arriendi a s'atra parti, e chini at essi? Simona Carta, Simona Carta, beni benia. Saludu a totus. Gràtzias a tui puru ca as acetau. Ei, totu custus froris, gei ses a frori, ddi narat cuddu. Eh, difatti. Aundi t'agatas, picioca? A Pavia. Ah, ses in continenti. Ah, e ita cosa ci ses stupada a Pavia? Eh, po amori. Po amori, e tanti e nudda. Nosu seus favorevolis a s'amori, seu de acordiu, at fatu beni. Mancu malli, mi. Piciocus, cument'est sa costumantzia, primu primu tocat a fai su profilu astrologicu. Gei ddu scieis ca seu strollicu, duncas tocat a fai su profilu. Candu ses nasciu, maistu Steven? Deu su sesi de abribi. Ariete ses, eh? Ariete. Sa facci gei dda portas, di ariete. Lassami ligi, innoi est scritu in dialetto fiorentino, tocat a ddu furriai in lingua sarda, teni passienzia. Duncas, is chi seis nascius custa dì, teneis abisongiu de sperimentai, narat innoi, eh? Eh, seis innoi narat rigorosus e interessaus a is cosas de sa vida, siat emotivas, fisicas e psicologicas, narat innoi, eh? Non si fuit nudda, pentza pagu pagu, si praxit a circai sa beridadi de dònnia situatzioni. E seis finas, innoi narat, finas originalis e abilis. Ti praxit a circai a tui, ita ses, circadori de beridadi. Ti torrat custu profilu. Eh, unu pagu giai. Dd'assimbillat, dd'assimbillat. Agatu simbillàntzias, si si. A su mancu, eh, personologi, personologi. Candu ses nàscia tui, picioca continentali? Su noi de Nadali. Paschixedda, nosu naraus in Sardigna, poi in continenti non ddu sciu. Sagittariu, sa facci gei dda portas de Sagittariu. Lassami ligi. Duncas seis, innoi narat, personis ativas e fantasiosas. Ah, là ita narat innoi. Si praxit a essi a su centru de s'atentzioni. Sa vida po bosatrus est un'aventura romàntica e si praxint is impresas, innoi narat, sorprendentis. Po bosatrus sa vida est una cosa spantosa e si praxit a essi is protagonistas. Custu est berus, o no? mi torrat. Ti praxit a essi protagonista? Sa facci gei dda portas. E ddoi torrat issu. Duncas, po cumprendi prus beni s'argumentu di oi, si depeus castiai unu filmau, una clip, e agoa nd'arrexonaus, andeus a biri ita cosa est. Mo femu de diora chentza baddai e dogna tanti mi nci ammollamu, poi mi seu frimau, oi m'arrechediat unu pagu a baddai. Duncas, prima de ci imbucai beni in sa chistioni de sa saludi e sanidadi, chi est una chistioni manna e seria puru, mo a mei mi praxit a giogai, però est una chistioni seria, Feus sa presentada, dai, tanti non nc'est abisongiu de ti presentai deu, dda ses sciri prus de mei chini ses. Stevini, Stevini Dottor Cherchi, presentadidda. Dottori de mexinas, specializau in cardiologia. Cardiologia. Apu traballau sexi annus in spidali, a s'inghitzu de su norantacuatru a su duamilladexi. Innoi in Sardigna etotu? In Carbonia, a su spidali Sirai. Sirai. E a pustis ndi seu bessiu e imoi seu specialista ambulatoriali me in sa ASL. Ita 'olit nai, privau ses o conventzionau? In sa conventzionau cun su sistema sanitariu. Cun su sistema sanitariu. E traballu in su poliambulatoriu de Senorbì. De Senorbì. Ah. De ai girau meda atrus logus, però imoi seu sceti in Senorbì. De su Sulcis a su Campidanu. Aundi as istudiau? Innoi etotu o foras? Sì, mi seu laureau in sa Universidadi de Casteddu e pigau fintzas sa specializatzioni innoi etotu. Eh, cantu durat sa specializatzioni de? Eh, cuatr'annus. Cuatr'annus. Oh. Mo andaus a intendi a, a Simona. Simona, presentadì tui puru. Ddoi ses? Eh, sì, signora. Deo, sì, sì, sì. Seu innoi. Eh, no ti nci drommas, dai. No, no, no. Nara, presentati pagu pagu. De aundi ses, chi 'olis scoviai sa bidda puru. Ah, poita no. Deo seu nascia in Casteddu, ma pascia in Sillicua. Ah, Silicruaxa. Ma difatis custu ita si narat sufissu est curiosu poita est s'unica bidda chi acabat diaici cun custu sufissu, cioè non nci nd'at atra, no maistu Stevini, Silicruaxu. No, non nd'apu intendiu atrus. A mei non mi ndi benit a conca. Acabat sempri a esu o aiu. Caiu, issu, cravarissu, e cussu est raru cussu puru. Propriu Silicruaxu stau chi est s'unica. Curiosu, curiosu, una curiosidadi, nosu seus fanaticus po is linguas e... Teni passientzia, t'apu frimau, sighi, sighi Simona. No, ma nc'est de mancai atru. Seu levadora. Levadora. Tui cumenti naras in sardu, levadora o stretica? Levadora. Levadora, brava, giustu, giustu. Aundi as istudiau? Aundi as istudiau? Apu studiau in Casteddu, e apu traballau in su spidali, a Carbonia, a Casteddu. E insaras festis collegas cun Stevini? Eh, in su duamillaetresi apu traballau in... Deu fui giai De su duamillaetresi a su duamillaecuatru. Però fiat un'atru repartu, mancai no si biestis. Su repartu de ginecologia, cun Tonio, eh, sì. Tonio Macciò fut su primariu. Eh, sì, sì, Ddu bisi? Carramba! Vai! Eh. Ti dd'iast mai immaginai. No, no, però no, no, no. ndi capitat aici puru. Bellu, bellu aici. Cantu eh. durat sa specializatzioni de tui? Tres annus, ma candu deu mi seu iscrita a s'universidadi fiat ancora, ddu tzerriant diploma universitariu. Ah. E mi seu torrada a iscriti, iscri, a iscri po fai s'annu integrativu In su duemillaecincu e mi seu, apu pigau sa laurea de primo livello aici si tzerriat in su duemillaesesi. Sempri in Sardigna etotu o in continenti? No, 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 totu in Sardigna. Mi seu arribbada innoi a Pavia in su duemillaesexi. Eh, eh, po amori. Eh, o po traballai puru. Po traballai puru, però tui as arri ma candu seu arribbada innoi is primus ses mesis funt stetius mera pesantis. Eh, mi ddu potzu immaginai, no est facili a lassai totu, a mollai familias, afetus e cosas e insoma. A si cambiai a atru logu. Eh, sì, eh, femu unu pagu depre in depressioni. Eh, ddu bisi. No, no, nci 'olit coraggiu puru, ma tui gei ses una piciochedda atrivia. Ma no, ti nci ghettas. Dd'at nau Personology puru, no? Esatto. Su profilu. Ma a mei mi benint a conca milli preguntas o domandas chi siat. Cioè, sa primu cosa est sa diferentzia tra tra sa Sardigna e su continenti, po su chi est su traballu de tui, immaginu. Eh, intzandus, candu deu seu arribada innoi, candu apu inghitzau a circai traballu, ca mi seu unu pagu Comenti ti, scidada. eh, comenti ti ses movia po circai traballu? Apu mandau curriculum. Eh. Aici m'ant arrespustu in tantis. Ah, fiant circhendi personali intzandus. Ma innoi funt sempri circhendi, eh. Sa ah. beridadi est cussa. Uh -huh. E ti fia narendi ca m'ant nau ca po traballai innoi dopia fai sa libera professioni. Ah. Cosa ca in Sardinnia est boh, Libera professioni de allevadora, curiosu. Sì, in ambulatorio. Ah, ti depis appoggiai a una struttura. Sì, ma podis traballai a contu tuu e bastat, eh. Cioè in domu? Ses narendi? O in domu o in domu de de is personas. Eh, eh, beh certu, no, in sa domu de sa femina chi depit ita si nant. Eh, sì, sì, Scendiai, naraus in sardu, ddu connosciast? Scendiai. Custu verbu? Cumenti narais in Silicua, scendiai? In si, no, in Silicua a cantu parit nosu naraus partoriu. Partoriu, vabbè, est una cosa prus noa, però già andat beni. Eh, aici m'ant nau, apu fatu una specie de ricerca. Ah, unu glossarieddu, berus? Esatto. As fatu beni. Oramai in bidda puru nant E parturì est unu italianismu chi est arribbau, est intrau de pagu, però scendiai penso chi. A nai sa beridadi apu pregontau a tzia mia ca su sardu ddu Ddu chistionant e no de oi, m'ant nau ca Parturì in Silicua e na, esatto. Ma s'agatat finas su sostantivu scendiongiu po partu, su scendiongiu, poita angiai e po is animalis gei ddu scieus. Eh si. Est lègiu po una femina nai at angiau, parit un'egua. Eh ma ancora si intendit meda nai angiai. No, angiai po is animalis, po is arresis. S'agatat custu diciu sardu, no ddu sciu chi ddu connosciais, candu su logu est totu treulau, totu ghetau a pari, in sardu naraus, innoi parit chi nci apat angiau eguas, cioè candu su logu est totu totu ghetau a pari, totu treulau, e ddu naraus, nara una curiosidadi, ti dd'apu nau ca seus macus po is linguas. E intzandus nci as agatau diferentzias, no? Poi in is istruturas. Mera, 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 mera. Innoi chi 'olis traballai, traballas. In Gana ci 'olit, gana ci 'olit. Si, in Sardigna depis traballai in su spidali, poita chi traballas in ambulatorio, naraus diaici, pagu cosa portas a domu. Ah, curiosu. Innoi inveci pagant beni. Eh, mancai funt prus arricus puru, cussu puru contat, ita naras? Ah, siguru. Però funt traballantis, ah no? Traballant, cussu no fait a ddis nai nudda. Candu funt piciocheddus o piciocheddas Mandronia pagu. Si. A nai sa beridadi Traballant tropu. Tropu puru, tropu puru. Tui cumenti ti nci ses agatada? Tui sendi grandu mandrona, cumenti ti nci ses agatada? Seu gioghendi, gei mi connoscis. Appunto, non è che no ti potzu arrespundi cumenti 'ollu arrespundi, ma gei ddu scisi. No, mi seu agatada beni. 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 Tui, tui puru ses traballanti. E cumenti t'ant arriciu cussus gentilis, ospitalis o unu pagheddu? Intzandus, a ospitalis, però candu m'ant intendiu chistionai, soprattutto in su primu tempus. Eh, po su prus. Ant incumintzau a mi pigai po su stampu de. Eia. E con is doppias e controdoppias. E lassaddus E intzandus, cantai. eh no, aspè però. Gei ddus as arrespustus però. Eh, sì. Mancu mali, mancu Ddus apu naus, nosu sardus, nci eus a ponni is doppias chistionendi. Ma arregordaisì. Eh? Ca nosu s'articolo determinativo. Prima de su nomini. No ddu poneus. No nci ddu poneus. Poita sa grammatica, mancai sardus, dda connosceus. Si signori, at fatu bene. Punto. Eia, eia. Stefani, tui, ma tui as traballau cumenti a, ite si narat, medico di famiglia, su dottori de famiglia? No, deu mai. Cussu non dd'as fatu, non ti interessat? Apu sempri fatu su specialista. Eia. E seu intrau a cuncursu in s'uspidali pagu tempus a pustis de m'ai de m'essi spetzialisau e apu sempri fatu su cardiologu. Poita as fatu custu scioberu? T'est prus còmodu? No, sa cardiologia dd'apu agatada giai aici po sorti, poita deu a pustis Tui sa bidda dda scovias, ti fait prexeri a. Ei, seu mogoresu. Mogoresu, mogoresu. Oh, m'arrecumandu mogoresus chi si seis ascurtendi, mandai messaggius. No, deu apu fatu sa tesi in immunologia. Immunologia. Chi però no nci fiant postus de de specializatzioni in s'Universidadi de Casteddu. E fui aici u' pagheddu sbandau e unu primariu unu primariu de cardiologia de de s'Inrca, no sciu, e tui ses pirresu dda S'Inrca, ita esti? Est, fut, imoi est serrada, fut unu spidaleddu de pneumologia Po is maladias respiradorias. Is prumonis. Eh, chi ci chi fut in via via dei Grilli. Ah, eh, si, si, gei dd'apu acutu. E beni puru. Eh, su primariu de cardiologia, si, no, no, ma deu dd'apu acutu medas annus. Ddu connosciu. E issu fut circhendi giovunus chi 'obiant fai cardiologia e sigumenti mi connosciat m'at nau, vuoi vuoi venire, una borsa di studio. E deu non scidia ita fai e apu inghitzau. Apu inghitzau a studiai e m'est praxia sa materia e duncas mi nci seu ghetau. Su coru. Insoma, su coru. Tui studias su coru, patologias, maladias. E is vasus de su sanguni, is arterias e totu. Cumenti funt is. E is maladias de is arterias chi funt is chi poi causant is maladias de su coru. Custu puru est interessanti. Tipu s'infartu. Custu puru est un'argumentu interessanti, mi benint a conca milli domandas de su coru, cumenti est sa situatzioni de sa saludi de is sardus, gei nudda sa domanda, una domandedda diaici. Castia, mi seu castiau u' pagheddu de datus in custu in custa arraportu chi fait sa Gimbe, sa Gimbe est una fundatzioni indipendenti chi studiat totu su sistema sanitariu de sa natzioni. Internatzionalis o italianus? Funt italianus, sa est in Catania mi parrit sa sa diretzioni. Gimbe cun sa G. Gimbe si, su custu professori Cartabellotta chi si bit meda bortas in TV puru. Carta est sardu puru, s'agatat innoi puru. Ant fatu insoma studius de numerus e ant certificau su sunfrimentu de totu su sistema sanitariu natzionali. Duncas, po nai, po inghitzai de de is dotoris de famiglia, in Sardigna prus de sa metadi de is dotoris de famiglia immoi tenint prus de millecincuxentus assistius chi est su massimu chi ant a depi Eh, ma mi parit meda a mei, o no? Ita naras? Meda si, poita Apuntu. Tui pois pois imaginai ca ca giai totus traballant cun tropu passientis chi no arrannescint a sighì e Millecincuxentus. Eh, giai millecincuxentus no funt pagus. In prus chi sa metadi de is dotoris ndi tenint Fintzas de prus e c'est genti chi arribat fintzas a Ma cumenti fait a milleotu, duamilla. Tipu catena di montaggio. Tui ita tenis, oh pigati custu, tui ita tenis, oh pigati custu. Ma custu cuddu film de Alberto Sordi, il medico della mutua. Poita ca in me is ùrtimus annus su numeru de dotoris de familia in Sardigna s'est smenguau de trintacuatru po centu. Ma poita custu? Poita poita fiant giai giai totus ananti cun s'edadi E si funt pensionaus, non nc'est stetiu arricambiu, poita su traballu, insoma, est unu traballu Est graixeddu puru. Est grai e de arresponsabilidadi. E torrat a contu duncas imoi su filtru chi nci at a depi essi intre is passientis e s'uspidali da una parti e is servìtzius spetzialìsticus de s'atra parti E beniat a mancai, poita ddu faiant cussus, o no? Certu. Là ti 'olint, o Stevini. Stevini, in cali manera su sardu podit essi unu veiculu de connoscèntzia in campu scientìficu o tènnicu? Antoni de Pauli, tui puru cun is domandeddas, eh? No est facili mancu custa. Iat essi, iat essi, est profetosu chi unu chi traballat in sa sanidadi, chi siat dotore o chi siat infermieri, connosciat e scipiat su sardu poita prus che totu in Sardigna puru, giai chi seus in Sardigna e giai chi sa maioria de sa genti chi tenit abisongiu de saludi funt matucheddus o becius chi po su prus chistionant in sardu, custu iat essi certu una cosa de profetu. Però c'est de nai ca E a mei mi incapitat ca deu candu biu genti becia chi pentzu chi chi depat chistionai in sardu, candu ddi chistionu deu in sardu, T'arrespundint in italianu, eh beh, tipicu. Poita est sa chistioni de s'arrespetu, no ddu sciu, est insoma. Gei s'ant imprenu de sciollorius, eh? Eh, certu. Cumprendia unu pagheddu mali custa chistioni de s'arrespetu, insoma. Difatis. Interessante custa cosa puru. Moi torreus, feus pagu pagu ping pong, pagu pagu innoi, pagu pagu innias, cun cun Simona. Simona, ddui sesi? Seu innoi, seu innoi. Duncas, deu seu curiosu meda de totu custas chistionis de de su, ita chi eus nau, scendiongiu de su partu. Poita mi seu ligiu calincuna cosa, no est su campu miu po caridadi, però seu curiosu e apu ligiu fintzas de totu custus movimentus de su partu naturali, partu in acua, tui cumenti ses? Ses oberta a cosa diaici opuru ses de cuddas cirdinas? No, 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 seu oberta a cosas diaici. Tui pentza ca deu seu nascia in domu. Ah, tui ses nascia in domu. Ma, sì, mamma mia de Silicua est andada a Casteddu po parturì. Eia. Ca sa mamma de babbu miu, quindi jaja mia, iat chistionau cun s'allevarora po su partu. Bellu. Quindi seu nascia in domu. Ti praxint? Ma ndi fais tui puru, tipu partu in acua? Innoi no. Partu strantaxa puru, apu ligiu che c'est totu unu filoni de parturiri strantaxas, poita crocadas no est una positzioni naturali. Esatto, bravu. Ddu bisi apu studiau. As ligiu beni. Apu studiau. Ita ndi pentzas tui de custas cosas, de custus aprocius, nareus, nous? No funt, no, no, intzandus. No funt mancu nous, ok, apu giai sballiau. No funt mancu nous. Custu poita sa storia de s'ostetricia narat ca Is primus su forcipe e atras cosas po agiudai su pipiu a ndi benni a foras funt cosas ca funt nascias dopu su milleotuxentus candu Is fèminas chi teniant dinai no 'oliant partorì acovaciadas prutostu che Ah, si 'oliant crocadas. Si 'oliant crocadas. Si 'oliant còmodas, ita seus, gente 'e bòtulu de Quindi sa genti povera At sighiu a partorì naturali, poita est cussu su partu naturali. Strantaxu est prus naturali de crocada. Strantaxu, certu. Eh, ddu bisi. E a patada. A patada puru, certu. Eh, a patada est propriu. Prus naturali puru. Si, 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 si. E deu apo agiudau, poita no fatzu, no apu mai fatu nasci nisciunus, poita chi a partorì est sa femina, deu nau sempri custu. E beh. Casi totus is pipius chi funt nascius cun mei funt nascius in no crocadas. Strantaxus. Là, custu libru ddu connoscis? Custa est una cosa, una prenda storica. Eh, ma no, si, ma no s'agatat in nisciunu logu. Est malu a agatai. Custu est Brevi lezioni di ostetricia di Effi Nonnis. Est unu libru de su milliotoxentus bintiseti, mi parit. Custu fiat unu sì. dottori de sa Universidadi de Casteddu, fiat de Solarussa però, eh, non fiat casteddaiu. E at fatu unu libru in sardu, ddu connosciat tui? Sì, sì. Vabbè, tui ses appassionau. No, no, ddu connoscia e ddu tengiu puru, tengiu una copia torrada a imprentai. Mamma! Unu pagheddu italianizau, fiat sa moda de intzandus finas, poita, eh beh, Depiant, ndi depiant intrai s'italianu puru, s'idea fiat cussa, sa punna fiat de fai cumprendi s'italianu po mesu de su sardu, fut fintzas de lompi a s'italianu. U linguatzu u pagheddu Poi tecnicu, duncas is fueddus est craru ca funt pigaus de is cultismus internatzionalis. Però est unu bellu documentu, una cosa interessanti, antzis puru ca dd'at fatu Efis Nonnis. La Simona ti 'olint eh? Simona, unu messageddu po tui, cumenti est cresciu su ruolu de sa Cumenti est cresciu su ruolu de s'allevadora in custus annus, puru pentzendi a cussas chi funt is abisongius de is feminas, Roberta de Santu Sparau. Ita naras tui? Cumenti est cresciu su traballu o o comu est smenguau, ita naras? Insomma. Est un'argomentu unu pagu delicau, segundu mei. Poita? Ita 'olit nai? Poita no 'ollu fai polemica, eh. Eh no, no, de chi no m'arrestant a mei innoi, eh. Apuntu. Depeus, allora, intzandus. Eh. Comente ostetrica nosus podeus sighi una femina chi depit partorì in piena fisiologia. Ita 'olit nai in piena fisiologia? Fisiologia, ca non ci funt problemas. Ah. Ok. Sa cosa est però che is dotoris, is ginecologus. Eia, ita ant cumbinau? Si nci fichint in su traballu cosa nosta. Ah, e funt ficchetus, no ddu scisi? Quindi chi però de ognunu fait su traballu cosa insora s'iat a podi traballai meda mellus. Beh, ma tui tenis abisongiu de un'equipe, cumenti si siat, non traballas a sola, giustu est? In immoi no, deu traballu a soba. A sola? A sola totu? A soba, a soba, a soba. Si, gei ti ses arrestada, filla mia, non ndi 'olis cumpangia? Traballu in d'unu logu innui ci funt atras specialidadis, ma deu traballu a soba. Poita de candu seu benia innoi me in Pavia apu fatu dus master, unu in operatore olistico materno infantile e s'atru in consulente sessuale. Puru. E poi mi seu specializada in riabilitazione de su pavimento pelvico. Ehi, troppu cosa. Lassa, lassa chistionai a Stefani puru però. Moi pasiadì pagu pagu, pasiadì pagu pagu. Mi, mi dd'as pregontau tui, eh. Castia, depis chistionai un'ora e mesu oi, duncas acudeus a totu. Stefani, ascurta, a tei puru mi benint a conca milli domandas, moi chi custu filtru non s'agatat prus, segundu tui sa cosa est andendi peus, custu de is dotoris de familia, is istruturas nd'ant sunfriu? Is struturas ndi sunfrint meda, sa cosa prus... Ndi sunfrint meda. Nc'est de, nc'est de nai puru ca fintzas is servìtzius spetzialìsticus ambulatorialis ant, funt smenguaus meda me is ùrtimus annus, poita Poita seus pagus o... Poita is dotoris, meda dotoris spetzialistas funt andaus in pentzioni, no funt stètius arremprasaus e duncas seus prus pagu. Ma deu sciemu ca sa facultadi fiat sempri prena. Ma no si laureant. No, ma sa chistioni est ca chi su Stadu depit pagai po fai is spetzialistas e chi dogna annu ndi bessint de cardiologus mancai cuatru o cincu. Eh, chi no abastant po totu su ricambiu chi ci depit essi. Ah. Tui pensa ca ci funt totu is cardiologias ospedalieras, ci funt totu is servìtzius ambulatorialis e eh, deu ti fatzu sceti un'esempru, in Senorbì ci fiant cincu cardiologus e imoi seus dus. Aia. Dus, deu chi tengiu totu s'orariu e u'antra collega chi chi benit sceti duas bortas a sa cida. Tui puru ses andendindi in pensioni. E deu intre u' annu e mesu mi nd'andu. Eh, tocat a ndi circai un'atru. E imoi sa Regioni at detzidiu de de fai cresci su numeru de de is postus po sa po sa cardiologia, però At a tocai a abetai chi si chi acabint is studius e duncas nci ant a bolli a su mancu cuatr'annus primu chi Là, chi unu, ci siant unu, totus. unu messaggiu po tui. Tui ses Eh. iscritori puru. S'agatant librus de mexina de cardiologia in sardu? Eh Paulu de Geraci, tenit arrexoni, at biu s'ostetricia, moi 'olit sa cardiologia puru. Parit ca no però, berus? No, no m'arresultat. Tui però tenis unu blog, as iscritu calincunu articoleddu. Ia ia abertu unu blog. Naraddu su nomini. Steveni Su Chercu oppuru Steveni Cherchi come WordPress. WordPress, WordPress.com. E apu scritu bellus cantu articulus de mexina. Scritus o tradusius? No, no, ddus apu scritus deu. Eh, Biu ddas, giai custa, no? Apu scritu us cantu articulus, ita est s'arteriosclerosi, sa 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 pruaga e iperuricemia. Ita est? Sa pruaga, la gotta. Pruaga. Pruaga. Totu fueddus nous oi. Eh, podagra. Totu est bellu a sciri. In in italianu est podagra. Podagra. Banda beni. Apu scritu articulu po sa po sa terapia anticoagulante, po Ma is fueddus tènnicus ddus as lassaus o o as propostu calincunu neologismu? Apu postu fintzas calincunu neologismu. Neologismu 'olit nai fueddu nou, po chini no est macu cumenti a nosu. Candu fui siguru chi si cumprendessit beni su significau. Tocat a ndi fai contu de cussu. Prus che totu ca depeus considerai ca is fueddus tènnicus tenint significaus meda pretzisus e duncas no podis imperai fueddus tropu genericus chi no fait a cumprendi. E cu depit essi cussu. Precisamente, difatis. Oh, deu 'ollu sciri ita tocat a fai po aguantai su coru in saludi. Oh, ita tocat a fai? Scoviasiddu, a su mancu ddu scieus. Nosu spetzialistas ambulatorialis est su su traballu su traballu nostu, poita nosu seus is chi podint fai preventzioni. Oh, custu est unu capitulu mannu, eh. Est unu capitulu mannu e nosu seus is chi sigheus is cincu funt is faidoris de arriscu, fattori di rischio, prus de importu chi po is maladias cardiovascolaris e funt Sa familiaridadi, cussu unu non si dda podit cambiai, chi tenit genti in familia chi at tentu infartu. Is corrus a su muru. Poi sa diabeta, chi est fortzis su su prus grai. E ingunis calincuna cositedda, no, cun su stili de vida dda podeus fai. Certu, certu, cun sa dieta e s'atividadi fisica puru. Poi nc'est sa pressioni arta, su colesterolu artu e su fumu. Su fumu Su fumu est un'atra cosa de de volontadi e immo mancai fortzis is giovanus ant ant smenguau custu Su fumu custu vitziu custu vitziu. Elettronica, sigaretta elettronica. Sa sigaretta elettronica Però anca fait dannu aici etotu. Fait dannu a su sistema cardiovascolari poita sa nicotina nc'est su propriu, duncas sigumenti Deu fatu nudda etotu. S'aterosclerosi est favoressia de sa nicotina chi est unu vasocostrittore, cioè fait stringi is arterias e fait de manera chi si formant is placas arterioscleroticas. E ita iat a tocai a fai duncas, ita consillat su dotori po po su coru, su corixeddu? Tocat a si controllai Si cumportai beni totu, papai sanu, Papai sanu, papai meda papai cosa de bidrura e fruta, Ah no. pagu grassus, prus che totu de de is animalis. Petza. Sa petza pagu. Petza pagu. Petza pagu. Duas bortas a sa cida, no de prus, segundu la la piramide. Nutrizionistica Duas bortas a sa della cida. dieta mediterranea, aici Ah, narat. aici. E prima ndi Invece papant sa duas bortas a sa cida. Seus nosu dònnia dì, certu, dònnia dì difatis. Poi mancu dda bruxaus, prima dda bruxànt traballendi, Chi poi seus sempri sètzius. Chi is ajajus nostus arribant a cent'annus, deu non seu siguru chi nosu nci eus Nosu non nci arribai, dda faeus. poita eus impeorau meda su su stili de vida me is ùrtimus decennius. Seus sempri sètzius. E infatis, e e papaus E tropu papaus de e prus. mali. Eh, ddu sciu, ddu sciu, diaberus. Moi torraus pagu pagu a Simona, ma aspetta, anzi no, tui puru ita ndi pentzas de custus aprocius olisticus, poita s'atera 'orta est beniu unu dotori. Non ndi sciu meda, depu Eh, nai. issu at nau ca sa mexina moderna est giai giai, non nau accetendi, arricendi, però is pregiuditzius funt prus pagu. Poita, prima 'e totu, nosu eus Eus studiau una mexina meda mecanicistica, sì, signori. chi est fata sceti in su studiu mm. eh, de is fenomenus chi, chi... Custu sintimu, custa eh, mexina. Eh, e noi pensaus però ca su corpus no est ci... no. segau innoi. Eh, arrogus, arrogus. E, e totu unu, totu paris. Totu unu e, e fintzas sa menti est de importu. Ellus. E duncas custas funt cosas chi ndi depeus tenei contu. Eh, e commenti puru. Però uh, nosu non seus, non eus fatu studius pretzisus. Nci 'olit approcciu interdisciplinare, eh, certo. equipe, poita custu torrat puru cun su stili de vida, chi unu est allirgu, certo. stait bene, serenu. Certo, certo chi est stressau, mi parit ca bene no, non ddi fait. Custu est amostau puru, poita custu est siguru. Chini, chini est stressau tenit livellus de adrenalina eh, chi faint dannu ah, beh. fintzas a su coro, naturalmente. Sì, signore, sì, signore. Simona. Ecco. La, la, la commenti, pensa comenti apu studiau, apu ligiu un atru articulu de violenzia ostetrica. Ti ddu immagini eh. ite chi nant de bosatrus? Ddu connoscis custu? Eh, sì. Eh, ita 'olit nai, dai, spiegasiddu. A nosu ca non seus de su campu. Eh, po, torraus a cuddu contu de primu. Eh, cali esti? De s'assistèntzia a sa fèmina in candu depit partorì. Eh. Po violentza ostetrica a oi si narat candu no no donas sa possibilidadi a sa fèmina De Ita? Partorì in fisiologia. Eh. O mellus, de no ci ponni i maus, candu no, i maus no no ci dda depis ponni, no ci ddus depis ponni. Eh. Ascurta, e custu pavimento pelmico, pelvico, coment'est chi fiat sa cosa, ria? M'est scaresciu. Riabilitatzioni. Riabilitatzioni. Eh, ite chi 'olit nai? De su pavimento pelvico. Gei nudda. Ite 'olit nai? Eh, funt de de movimentus. Eh. Po andai a riabilitai custa muscoladura chi andat a tenni sa vescica. Eh? Anda bene, In su logu innui depit essi. Sa busciucca mi parit ca est in sardu. In sardu. Busciucca. Si signore. Tui puru as imparau una cosa noa. Totu est bellu a isciri, t'apu nau. Sa busciucca. Gràtzias. Eh? No est facili a chistionai de ostetricia in sardu. Beridadi est ca sa riabilitatzioni de su pavimentu pelvico no est sceti po chini po si po nai chi si pisciat a pitzu. Ma ominis e feminas ses chistionendi? Ominis e feminas. Ah. Eia, eia. Deu femu pentzendi is femineddas sceti, no, ominis e feminas. No, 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 ma nc'est meda piciocalla. Ah, puru? Eh, si. Tui pentza ca deu, po predispositzione genetica. No sciu cumenti si tradusit in Aici, sardu. aici si narat. Là, t'ant mandau unu messàgiu, Simona, cali funt is, is cosas de bonu chi si podint biri de prus in is feminas chi scioberant un'acumpangiamentu Eh, aspetta, mi dd'ant cambiau. Ah, torrau, torrau. Chi scioberant un'acumpangiamentu olisticu in sa ingraidanscia. Ah, balla, Anna de Pirri. Custu est un'atru fueddu ah. nou di oi, ingraidanscia. Mi parit prus logudoresu. Boh. Sa differenza fueddu circau. Eh. Candu mm, ti sighit eh, sa levadora in gravidanscia. Ei, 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 ei. Eh, aici ant nau e aici Candu ses sigheus. pringia, nosu naraus pringia, comunque si siat. Deu puru. Candu est pringia est pringia. Però. Anda bene, anda bene. Donat sa possibilidadi a sa femina de scioberai cussu chi 'olit E bi una sa gravidanza in d'unu mundu chi no est patologico. Eia. Quindi. Anda bene, là, oh, ti 'olo interrogadura, un atru messaggiu po tui. Custu est in italianu, teni passienza, ddu depu tradusi. Vai. Simona est sa mellus levadora de su mundu, t'ant scritu. Poita a prus de t'agiudai, candu tenis calincunu problema ginecologicu, t'ascutat e t'agiudat finas in atrus problemas fisicus e in atrus campus. Est propriu cumpreta. Però non s'est firmau, non s'est firmau, o firmada, penso chi at essi feminedda, non s'est firmada. Dai, gei t'arregodant beni, 'olit nai ca traballas beni. Comente est custa relata cun is patzientis? M'ant iscritu unu messageddu a is duas de a noti. Eh, ita boliant? Una femina chi at partoriu cun mei trexi annus fait. Ei, si nd'arregodat ancora. Po m'arringratziai ancora de essi stetia cun issus po sa po sa nascita de de sa filla. Eh beh, funt cosas bellas, eh, dai, 'olit nai ca ses traballendi beni. E in continenti ita nant? T'apretziant is collegas? Is patzientis. Meda, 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 meda. Eh, mancai pongaus doppias, però, a su mancu. Ah, non mi ndi portat Traballau nudda. beni. Con 3D. Traballau beni. Tui ita naras, Stefani, cun is patzientis cumenti t'arrelatas? Ses professionali oppuru circas de chistionai puru pagu pagu? No, De deu, intrai in sa, deu sa psicologia, circu nareus. de fai una cosa chi meda bortas nosu dotoris non fadeus. Ah, ita fais? Circu de ascutai. Eh, bravu, bravu. Chi est, segundu mei, sa primu cosa. Sa Poita ca, primu e sa poita prus chi, chi importanti tui no puru. ascutas, eh, is passientis no arrennescint a spricai is problemas chi tenint e tui no arrennescis a ddus agiudai. E difatis seu meda prexau candu candu bessint e mancai mi, mi torrant gràtzias e mi nant ah, con lei ho potuto parlare. Eh, cioè, su chi Custa iat, est una cosa chi mi donat meda soddisfatzioni. su chi iat depi essi normali Eh, e benit a essi una infatti. curiosidadi. E beh, ant fatu studius ca naca nosu dotoris eh, segaus su fueddu a su passienti in 4-5 segundus. Segundus? Segundus. Bonanotti, bonanotti. Poita mancai 'obeus essi nosu a dirigi sa... Is protagonistas. Sa, sa conversatzioni, naraus. Eh. Eh, ma torrat a contu a fai su dottori, cioè est una professioni chi pagat A dinai, in dinai... Dinai puru, poita su Eh, dinai fait parti de dinai- su traballu, est giustu puru a nd'arrexonai, eh. Eh, in Italia oramai no, no prus, poita... Oh, ddu bisi? Ndi Cussu- bessint a pillu is chistionis? Certu, poita sa sufferenza de su sistema sanitariu est fintzas po cussu, poita ca sigumenti seus pagaus pagu, Ah. E is, is, is stipendius no Poi s'agatat crescint. custa leggenda puru ca is dotoris funt grandu arricus mannus. Beh, ci, ci funt is arricus puru, Ah. cussus chi faint prus che totu sa, s'atividadi privada, Privada, ma privada. is chi traballant in su sistema sanitariu natzionali, chi iat a depi essi. su su prus finantziau de su Stadu, invecias est su prus pagu finantziau. Anca sa sanidadi si nci papat metadi de su bilanciu. Eh, si, però meda, cioè, meda de custu bilanciu est fuliau, fuliau poita e no e no est po pagai is operadoris e e no sceti is dotoris, e fintzas is infermieris funt pagaus meda pagu. Su personali. Po su traballu chi faint Is ospedalierus prus che totu funt pagaus tropu pagu. Faint turnus chi massacranti si narat in italianu e insoma custu traballu iat a depi essi arreconnotu invecias cun su dinai no, a su mancu in su sistema sanitariu. Tui naras chi in s'esteru est diversu? In s'esteru est meda diferenti e c'est meda genti chi mancai si pigat sa laurea innoi e agoa si ndi si nd'andat, poita giai totus is paisus de su de s'Unioni Europea e is prus mannus de s'Ocse tenint retributzionis chi funt meda prus artas de s'Italia. Innoi funt is prus bascias, bella figura. Intra de is prus bascias. Tui no no as pentzau de fai un'esperienza foras o fata dd'as? No, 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 non dd'apu fata poita candu, mancai fortzis a giovuneddu dd'apu fintzas fatu, però, però po chistionis de amori. Tui puru? Eh, ma ca custu amori. Innoi. Mi est praxiu andai fintzas in Nuova Zelanda, fut su... A pinnigu, ti ndi ses andau? Fut su bisu miu. Poita? E boh, aici. Ia ligiu calincuna cosa ca fut... Deu sciu ca ddu at prus brebeis chi no genti. Eia, est berus. Nant aici. E poi funt pagus cumenti nosu etotu. Funt pagus, su logu est mannu. Est unu logu mannu. Est bellu puru, sciu chi est bellu. Oh Simona, prima sa candu unu fiat pringia giai giai pariat maladia una, non podiat fai nudda, setzidi innoi, non tochit nudda, cosa ti serbit, berus est custa Eh, gei beru, sai. Eh, ita ndi naras tui? Eh, ca sa, chi, ca candu unu est pringia no est maladia. Eh. Poi m'as a nai, ajajas nostras andant a marrai sa dì prima de scendiai. Eh, ma di eh, ma difatti po cussu poi scendiant in dus segundus e mesu. Sa, sa, poita nai, su corpus fiat forti, fiat de Traballendi in su Torraus a sa chistioni de su pavimento pelvico. Ddu bisi? Eh. Sempre ingunis torraus, a su pavimentu. Esatto. Eh, sì. E aspetta ca c'è una domanda eh, de... Obia nai una cosa, Simona, mm, po su, su chi fiast nendi de chi i dottoris mancai si nci fichint in cosa, ma oindì, oindì sa, sa gravidanza e su, mm. e su partu No funt u pagheddu tropu medicalisaus? Po cussu deu fia nendi. E fintzas teneus pertzentualis de de taglio cesareo chi chi funt De macus. Cioè tropu artas faci a is cumplicantzias beras chi chi funt me is C'è cosa chi no torrat. C'è cosa chi no torrat, ah no. Ivo, ois continuai a traballai o mi nci depint bogai. Ma custu in sa mexina acadessit in totu is spetzialidadis. Anche nosu sa coronarografia si fait meda bortas candu no srebit a nudda. Ma poita custu? Poita no ddu sciu, poita ca no ddu sciu, est ca no no connosceus beni cali funt is studius chi amostant candu una cosa srebit e candu invecias no srebit a nudda. Po nai, candu unu tenit angina pectoris, est a nai su dabori chi ddi benit candu fait unu sfortzu, no? Candu est stabile in su tempus, no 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 impeorat, ma est sempri ugualis, e est bessiu unu studiu mannu chi at amostau ca fai sa coronarografia e fai s'angioplastica, chi est a dilatai s'arteria, no srebit a nudda poita a ddi donai mexinas, cumenti naraus, per bocca, est sa propriu cosa. E intzandus? Duncas, ci funt fintzas interessus, naturalmenti. Eh, beh, certu. Economicus. Ma mannus puru, case farmaceuticas, Eh, certu, is chi produsint is ainas po fai totu custas proceduras. Su business puru e cosas. Certu. E cumenti puru. E invecias iaus a depi essi nosu dotoris a connosci beni sa sa scientzia, sa sa evidence based medicine, sa medicina est sa mexina basada asuba de s'evidèntzia scientìfica. Ah, iat a depi essi aici. Eh, ma no, non sempre est aici. Non sempre a dolu est mannu aici, no est, fintzas non chi- sempre aici. Su contu est ca chi unu finàntziat sa ricerca, poi 'olit cosa. Chi pongu dinai deu 'ollu cosa. Eh, su contu giai est facili. Eh, In dogna cussu campu funt cussu, interessus eh. mannus. In dogna campu cussu. Sì, sì. Cumenti depit essi bivia una, ita chi at nau cudda picioca in graidanscia, una gravidanza, candu unu est pringia, cumenti ita depit fai, cumenti si depit cumportai? Cussu Po dda chi bivi. fadiat prima de essi pringia. Ah, brava, e difati, sa risposta gei fiat facili. Cioè depit sighiri a bivi normali, a fai totu su chi fiat faendi prima puru. No depis fai nudda de a mancu de cussu chi fadiast prima. Eh. Apu ligiu, apu ligiu unu un'articuleddu sempri ca apu studiau de s'ordini de Casteddu de de is levadoras Che 'oliant fai unu progetu, su progetu Anninnia. Anninnia, anninnia. Cun su sardu puru, po fai incumentzai a intendi is pipius a su fedu puru, mi parit, no? Su fedu, il Cussu feto. gei Fiat fiat bellu cussu a ddu stetiu, fai. eh si, ma a cantu parit Non dd'ant fatu? No. Lastima. S'esti eh Una cosa bella. Mo piciocus chistionendi de de saludi depu fai saludus a Tore Cubeddu. Eh, su meri de innoi. Imprendidori illuminau, at tentu unu strobixeddu de saludi, est in domu, si depit pasiai e est currendi centu lepuris. Eh, ita naras, ita narat su diciu, candu non ti 'olit frimai, poi su corpus ti fait frimai a marolla, mancai no bollast puru. E duncas immoi nci ddu teneus pasiendisì in domu, ddu saludaus e s'agganciu, s'acapiu est ca custa cabexida, is apuntamentus de custa cabexida in Geroni, depint fai dus apuntamentus cuncordaus propriu de Terra de Punt, de su comunu sa Millu, innoi, Teatro al Convento, funt duas diis, su bintunu e su bintidus, in s'ex guventu de is paras a is noioras, Su bintunu La piccola armeria dei briganti e Cantzonis a fura funt cantzonis e contixeddus spassiosus cun Renzo Cugi, Samuele Dessì, Andria Lai. Su bintidus, sempri in su guventu, Ballata delle donne oltre il buio, Fabio Melis, Marcello Del Rio, Maurizio Bottigliero, Gianluca Sau, custu est prus seriu s'argomentu chistionant de sa violentzia contras a is feminas cun cantzonis Cantzonis e contos, duncas chi seis 'e cussas partis, baxei ddoi Teatro al Convento in s'ex guventu de is paras de Geroni. E su binticincu poi in su Tzirculu a is seti faint una serada de autofinantziamentu po su guardaroba popolare po agiudai a chini ndi tenit abisongiu cun bistiris e cosas e fait a lassai arroba o un'oferta de dinai. Bellu custu puru, una cosa beni fata. Tocat giai giai a serrai, eh, teneus tres minutus. Consillus po si sarvai sa vida, po bivi beni su coru, ita depeus fai? Ma si podit sciri ita depeus fai? Depeus, prima 'e totu, si depeus movi. Movi. A su mancu mes'ora de camminada a sa dì, custu est il minimo sindacale, cumenti si narat. Prus pagu de cussu non fait a fai. Oppuru chi unu no tenit tempus totu dogna dì fait un'ora tres bortas a sa cida. Ah, e cussu giai, puru. e giai. E, e cussu E est bastat unu. feti a camminai, eh, no est chi Camminai. depit andai Non si depit a- mancu stropiai no, meda meda. a, a s'airi limpia. Eh, logu obertu, Poi- berus, natura. Papai beni. Papai beni. Papai beni. Eh, Prus che totu lassai is tzuccurus simplis, totu is is cosas chi funt fatus cun tzuccuru e arrafinaus, esattu. Carboidraus, 'olit nai, giustu? Si. Ma s'arcul puru poi a s'acabada est scumpostu in tzuccuru o mi seu sballiau? Totu, totu dd'acabat in custa. Torraus a cuddu puntu. E agoa no papai tropu sabi Poita su sabi fait Mancu cussu. atziai sa pressioni. Ma ita depeus papai? Bidrura. Birdura, a tipu brebeis. Ma insomma. Oh, s'omini est nasciu raccoglitore. Eh, ma moi est carnivoro però. Est carnivoro, ma... Pagu, pagu, tocat Tu, a eh, papau. Nosu depeus pentzai ca teneus sa propriu, su propriu patrimoniu geneticu. Chi teniant is antenaus nostus chi biviant me is cavernas e papant petza una 'orta a su mesi chi arrennesciant a bocì una bestia. Seu de acordiu cun tui. E poi a essi prexaus, giustu? No seus fatus po papai grassus prus che totu. Certu, poi send'essiri sempri setzius, torraus a cuddu contu. Poi tocat a essi prexaus, a no? Certu. Allirgus. Fai una vida. Cumpangia bona. Sullena. Sullena. Giustu. Eh. Conti cosa, custu est un'aprociu molare, olisticu. E poi no fumai. Eh beh, custa 'olit scavulada sa sigaretta. E, e si controllai sa pressioni. Sa, sempre, certu, a si controllai puru. Simona, tui sempri zigarru ses fumendi o fuliau ci dd'as? Sempri, sempri, sempri. Eh, dònnia tanti. Tu ita Ascolta, Iva, consillus? ti potzu Sì, signori, giai preguntai potzu. una cosa? Sì, signori, tenis unu minutu però, fai su contu. Ok, 'ollu nai de levarora ca est meda importanti po is feminas fai preventzioni Cun su pap test. Pap test, brava, at fatu beni ca dd'at nau. Poita est una cosa meda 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 importanti, non nd'eus chistionau, si Eh, ddu sciu, su tempus est pagu. No, no, nc'at a mancai, però. At fatu beni chi dd'at nau. In trinta segundus nci dda fais a nai ita benit a essi custu pap test? Est un'esamini facili facili No fait malli. No increscit. No increscit. Dexi segundus, dexi segundus, coita, coita. Andas a pigai unu unus cantu de cellulas. Eia. Po fai preventzioni De su tumore a su collo dell'utero. Spaciau, spaciau, gràtzias, gràtzias a Simona Carta, ci dd'at fata, brava, lestra puru, Stevini Cherchi, gràtzias, gràtzias a totus, a sa cida chi intrat, a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu.